Mungmyit sanli ga Kachin Sub-State Kaming Ginwang kaw February shata 23, 26 ya shani du hkra, Samung Wunpawng laili laika hte Htunghkying Hpung Ramma Dap Hkumra Hpawng hte Sharin Hpawng hpe galaw ai lam Samung Wunpawng laili laika hte Htunghkying Hpung Ramma Dap kaw na chye lu ai. Hpawng lamang hta Mungmyit sanli ginra a Wunpawng mung masa lam, Htunghkying manu hte Prang wan ladaw masing, Myu Zaw Masa ngu ai ga baw ni hta mahta nna, ramma ni hpe sharin hpawng galaw ai sha n-ga, galaw sa wa ra ai magam bungli ni hte seng nna mung, jahkrup bawng ban ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Samung Wunpawng laili laika hte Htunghkying ramma ni grak lagra re ai laili laika, Htunghkying sut masa hte amyu sha lam yan ni hpe makawp maga let, tinang lagaw tinang tsap ai Wunpawng ramma ni byin tai wa na matu, yaw shada let Hkumra Hpawng hte Sharin Hpawng hpe woi awn galaw ai re lam mung chye lu ai. Samung Wunpawng laili laika hte Htunghkying Hpung Ramma Dap Hkumra Hpawng hpe laning mi hta kalang galaw na matu hkyen lajang da ai lam nga ai rai tim, ana zinli masa mung masa lam amyu myu a majaw, masum ning na ai hpang she bai lu galaw ai re lam, Samung Wunpawng laili laika hte Htunghkying Hpung Ramma Dap ningbaw Sara Shakoi Dau Ze tsun ai. Ning mi hta kalang kalang galaw na Hkumra Hpawng rai nga, dai gaw anhte Ramma Dap a bungli masing ni bawng ban dawdan la na bungli galaw ai hpawng rai nga, yang 2019 Covid byin nna anhte n lu galaw ai, mung masa bai shung mat na n lu galaw mat nna, masum ning gaw she ndai Hkumra Hpawng hpe lu galaw la hku rai nga. Hpawng lamang hta Samung Htunghkying kata ginwang 13 na ramma yawng, marai 185 sa du shang lawm sai lam, Samung Wunpawng laili laika hte Htunghkying Hpung Ramma Dap kaw na chye lu ai.